Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano ta presentá. VVRP ta informá. Televidente nos ta kanando aki awe den bario di Suaks. Bo mes ta mira, trabou a kuminsá, anto trabou ta avansando poko poko pero sigur. Un kordial saludo. Bon bini den otro edishon di VVRP ta informá. Awe huntu ku Minister Zita Jesus Leito nos a bin hasi un inspekshon di e trabounan den e bario di Suaks. Ban tende Minister su opinion. Bo ta mira ku e habitantenan ta hopi kontentu. Nos a kana den e diferente kayanan kaminda ku nos ta bezig ta poniendo asfalt den e momentunan aki. Anto bo ta mira ku el a mesora el a hasi un kambio den e bario. Anto ta esei ta loke ku nos ke. Suwaks ta un bario basta grandi, p'esei nos a bisa nos a asfaltá e parti pariba promé. Tin hopi trabou ainda. Den e momentunan aki nos ta eksperenshando algun problema ku asfalt, pero mi ta spera ku dentro di poko e ta keda remediá tambe di tal forma ku por sigui ku e trabounan. Tin dos kontratista ta trahando aki den, unu ta CWM i otro ta Aliansa i kada un tin un parti di su waks pariba kinan ku nan ta hasiendo, anto bo ta mira ku e trabounan ta kanando hopi bon. Nos a pidi e habitantenan pa tene un tiki pasenshi pa na e momento ku e asfalt yega ku nan por kaba di hasi e trabou final. Un kos ku mi a mira awe den kaya ta ku a tene hopi bon kuenta ku e awa, e desague. Pasobra si bo ta un kaya anto bo no regla pa kaminda ku e awa tin ku bai, bo ta bin haña ku e kaminda aki ta haña awa riba dje, anto ta forma buraku. Dus den e kaso aki nan ta trahando hopi duru pa handle ku e parti di awa pa den momento ku awaseru kai e awa pasa bai mas otro kaminda. Nos a mira tambe ku den pasado bo ta mira diferente kas ku nan kurá ku buraku den e muraya. Pero eseinan awor aki nan kasi no ta bira nesesario pasobra e awa no ta pasa dje, e ta pasa gewoon den e pipanan ku a pone pa spesialmente pa esei. Dus mi ta hopi kontentu ku e bario aki nos por duna un aliento na e bario, pero tambe mas kos ku nos a mira ta Ku e diferente kasnan kada hende a kuminsá pasa un tiki fèr, kuminsá drecha, hisa shushi, anto esei ta e idea pa nos ambiente bira mas mihó. Nos sa ku Suaks tin e problema aki pa hopi aña, pero tin mas barionan ku tambe tin problema. Minister ta analisá eseinan tambe? Sí, di mes nos ta, henter Kòrsou nos ta responsabel p'e, dus e ora ei esei ta nifiká ku ta poko poko nos a yega tur kaminda. Ora ki nan a toka turno na Suas, pero asina nos ta bay sigui pa medio di e plan di kaya pa sòru pa tur kaya i tur barionan haña e ora un aliento manera ki nan ta. Tin intenshon pa minister sigui den e próksimo dianan i simannan inspekshoná e diferente proyektonan ku ta andando? Sigur, pasobra mi ta haña dushi pa ta afó pa mira kiko ta pasando, bo ta haña hopi splikashon, pero tambe bo ta haña un chèns di papia ku e habitante pa sa kiko ta pensa. Anto Awe nos a papia ku diferente habitante segun ku nos ta kanando i tur ta hopi kontentu. Anto ya nan ta pidi pa e asfalt bin mas lihé posibel, esei tambe nos ta traha riba dje. Nos ta hopi kontentu, nos ta hopi gradisido na e departamento aki di señora Leito ku porfin nos haña alivio. I nos ta kontentu tambe ku nos ta mira e trabounan ta sigui, nos sa dje kontratiemponan ku tin ku asfalt, pero nos tin e fe i e siguransa ku e trabounan ta sigui i nos ke laga tur e habitantenan sa tene pasenshi, keda kontentu numa pasobra nos a primintí, Señor a primintí i e trabounan ta bai kaba. Nos kaya ta drechá, nos kaya ta asina bunita ku asta tur nos ñetunan, muchanan, hóbennan ta kore baiskel, nan ta sinta riba kaya anochi, nos ta buta ku huntu komo henter e kaya nos ta bin huntu pa nos selebrá ku porfin Nos tambe por disfruta di un kaya bunita. Zodat nos a bai wechi, nos a buska meneer Con riba tereno di wechi, nos no hañ'é, pasobra nos ke sa kon wechi ta desaroyando despues di desèmber último. Pero nos a bin aki na Fundashon Kas Popular, kaminda nos a bai kòmbersá ku meneer Arthur Con, kende ta bai konta nos kon ta bayendo ku wechi. Bon, manera bo mester bisa, fin aña pasá nos haña e veredikto. Ku a sali na fabor di komunidat, ke mende ku nos por start òf dal bai ku konstrukshon di kasa na Wechi. Awor ke nos a pará ku promé ke veredikto nos a kuminsá traha nuebe modelwoning, anto nos a bisa boso aki ku nos ta laga e veredikto sali pa nos sigui. Anto e ora ei dor ku e kasa a paresé tantu bestellingnan di material tambe nos a para tur kos, anto awor ke nos a restart bèk, anto bo ta haña bo ku. Bo tin ku tuma kontakto ku e leveranciers tambe atrobe i kon ta pará tal i tal i tal. Ok, nan ta bin kuminsá ship e materialnan ku nos falta. I tin kos ta bin fe China tambe, pero awor aki nos sa ku ya China tin asuntu ku e virus, anto bo ta haña ku e kosnan ta un tiki mas slow, mester ku nan ta bai asina rápido, pero no obstante esei loke nos por hasi aktual nos ta kaba nan, dus mi ta verwagt pa fin di mart akinan nos por tin e kasa den un bisa den un faseta asina leu ku nos por kuminsá ku promoshon di e kasa aki. Meskos ku nos hasi na Barber djasabra ku a pasa ei nos ta kuminsá ku promoshon invitá hendenan pa nan bin wak e kalidat di e kasa ku nos ta brinda aki na nos komunidat. Anto esaki ta na kas di benta nan ta. Nos ta nos ta ranka sali e kasnan di benta. Dikon? Pasobra e kas di benta ta masha fásil. Kliente mes ta buska su finansiamentu. E kliente ora esunnan ku a gusta e kas, nan ta bai nan banko, e banko tin nan eskoho, anto e nan den kombinashon ku banko ta wak nan ki te ki budget nan por haña, si e ta fit den e preis di e kas ku e marktwaarde, anto e ora ei nan ta sigui hasi nan transakshon. Banko ta paga FKP of WMC, ku ta e kompania ku ta beheer e kasnan e bonan, di moda ku e transakshon ei, e traspaso ta tuma su lugá pa kaba e kasnan. Pa kasnan di hür ta un otro kos. Kasnan di hür bo ta ña bo ku FKP tin ku tuma un hipotek. Anto e nannan ora ku FKP tuma un hipotek bo tin ku wak algun kos, e banko di mes ke wak kon ta para ku e kon ta ku e sifranan. Nos mi por bisa si danki Dios awor aki si nos a keda kla ku external auditor ku a ta kuminsá hasi kòntròlnan i nos ta forwagt ku pa kon Den e di tres kuart di aña aki ku nos tin e inhoudsslag asi ke mende ku nos por presentá ya rekeningennan sigur te ku 2018 i nos ta purba 2019 tambe pa nos tin e tabei ku esakinan di moda ku e parti di e negosiashon ku e institutonan finansiero ta bai muchu mas supel. Una bes bo tin e finansiamentu rònt, nos tin e sistema di bou rònt tereno ya pa wechi no ta problema, mi tin ku bisa ku e gobièrnu aktual ta koperando hopi bon pa nos haña terenonan. Pa nos sigui traha kas pafó di wechi tambe. E parti di infrastruktura esei si ta poko wantá ainda. Den promé fase di wechi bo ta haña gobièrnu a pone infrastruktura, pero awor aki bo ta tende ya gobièrnu no tin sèn pa hasi esei. Pues e ora ta den e proyekto mes tin ku wak kon ta di e parti di e kasnan di benta wak kon bo ta finansiá, cross finansier pa bo finansiá e kasnan sosial. E. E ta un ehersisio ku tin ku kaba di di fine tune anto pa nos por sigui ku e kasa sosial. Pero ainda ta falta un aspekto mas, esei ta huursubsidie. Huursubsidie, nunka FKP no tabata haña huursubsidie pa habitante den e kasa di FKP. Tin un kambio den esei si, tin un kombersashon di bayendo kaba ku e ministerio di SOA kaminda ku bo ta haña bo SOA ta paga. E parti ku e habitante den kas di FKP no por paga, e ta cover esei. Tene un máksimo ku nos ta negoshando riba dje ainda. I nos ta spera ku dentro di un un pa dos luna ku nos por ta kla ku esaki. Pasobra si no e ta keda, bo ta keda ñabu ku nos ta traha e kasnan, pero e mayoria di personanan ku ta riba nos lista no por hür pasobra nan no por paga e hür ful. Dus esei mi ta spera ku awor si nos por pone e firmanan kaminda nan mester ta i ku nos por dal bai dilanti pa yuda e komunidat ku ègt mester e forsa finansiero di gobièrnu pa yuda ku nan por tambe por yega un dak un dak riba nan kabes. I asina ei lanta e foral e famia den un kas bo sa di kalidat. Anto ya esei ta un peso ménos pa nan. Anto otro un banda ta e parti di konstrukshon. I mes papia di konstrukshon mas papia di kupo di trabou. Anto esei tambe nos nos komunidat mester dje grandemente ora. Televidente lo bon kere bo ta mira mi ta wak rònt aki awèl unda mi ta pará nèt bou di brùg bo imagina ami no imagina mi nunka ku lo mi ta pará akinan pero ki nos bien askinan bo ta tende ku mantenshon di brùg tin bai kuminsá. Kon e trabounan ta bai kuminsá? Kon nan ta bai tuma lugá mihó bisá? Pasobra no ta fásil manera bo ta drecha un kas, bo ta pone algun steiger, stengel, kon ku bo ke yam'é, bai drecha. No, kosnan aki ta kosnan. super sofisticá anto super complicá, ta p'esei nos ta ban papia un rato awe cu señor Albertico Zelagas cu ta funcionario di OE anto cu ta atendé cu e proyecto aki di mantencion di nos Koningin Juliana Brug. Señor Zelagas, un saludo cordial. Nos ta bou di brug aki, nos ta mira e pia di e brug. Nos ta cuminsa pronto cu mantencion di nos brug grandi manera nos ta bis'é, pero Juliana Brug. Unda e trabounan debe kuminsá i kiko ta bai tuma lugá? Sí. Nos awoki nos ta aktualmente na e parti di otro banda, pia di brug na otro banda. Anto e nos ta e promé fase, manera mi a yega splika, ta kuminsá e lado nort. E lado nort ta e lado ku ta tira pa Refineria Isla. Lado nort ei ta e lado ku ta ta mas tin mas deterioro, p'esei nos ta kuminsá einan. Despues ku nos kaba ku e lado nort, ora nos ta bira bai e lado zùit. E lado zùit di e brùg, esei ta keda e parti parti pa laman, esei ta bini na otro aña, esei ta tuma lugá na otro aña, na 2021. Despues ta bin por ultimo ta bin e parti di e onderkant di e brugkoker, esei ta e fase tres, anto tambe ku e pianan di brug, inklusive e e pia ku ta schuin. Esei lo tuma luga den, esei ta fase tres, e lo tuma luga den aña 2022. E proyekto total ta dura mas o menos tres aña pa nos por conclui. Awor, señor Solagas, manera mi a bisa awor e trabou no ta facil pasobra ta riba laman, parti riba tera, pero con e trabounan ta bay tuma luga? Si, e trabounan ta tuma luga pa medio di nos ta yama poco baki, inspectiebak, cu ta cologa bou di brug. Na ambos lado di e brug bo tin inspectiebak. Nos tin dos inspectiebak awoki. Uno ta den mal estado, lokual nos tin bai traha un kompletamente di nobo. Anto aparte di esei, pa nos por kaba di konkluí e trabou, na hasi trabou di mantenshon na e pianan, nos mester traha tres mas inspectiebak i e inspectiebaknan aki lo tin di move den forma vertikal. Esei ta pa bo por yega na tur e pianan di brug pa bo por hasi e trabou di mantenshon. Ok, e trabounan basta difisil. Ora mensora esei tabatin dos tres siman pasá ku e barku a drenta anto lo e tòchi na e pia di e brug. E trabou ei pa drecha e daño chikitu ei, e por warda òf bosan tin ku drech'é awowo? Sí, sí. No, e trabou, e daño na e pia skuin ta minimal. Ta aki aya tin algun kras na e pia skuin, anto nos por nos por warda trankilamente te ora nos ta hasi trabou di mantenshon na e pianan. Anto di mes nos por nos tin e bakinan tambe kla, anto pa nos por yega te kaminda ku e daño a tuma luga pa nos por hasi e mantenshon. Kada tan kuantu tempu nos ta hasi un mantenshon grandi na nos brug? Sí, último bia ku nos a hasi mantenshon ta na aña 2004, nos aki di 16 aña, pero mi ta kere e ta varia den 15 pa 20 aña, asina bo tin ki hasi un trabou intensivo di mantenshon na e brug. Ok. Entonces laga sa nos lo tin hopi mas informashon, pero mi ta kere ora ku e trabounan ta bai kuminsá nos lo indiká na nos komunidat pa asina bosnan por risibí koperashon i pasenshi di nan parti pa asina nos por mantené nos brug. Sí. Sigur sigur ora ku e trabounan ta asina leu nos lo plania i anunsiá esakinan i tambe nos ta pidi koperashon di foral e vehíkulonan esun ku ta hasi uso di brug pasobra sierto dianan nos lo mester sera algun rijstrook, anto esei lo por trese un tiki belemverhindering pa ku tráfiko. Televidente ya bo sa, mantenshon di nos brug ta bai kuminsá, pero nos sa nos no sa fecha eksakto i esei yega nos ta bisa abo. Programa di Desaroyo di Ref ta konsistí di diferente proyekto públiko. Den dos aña gobièrnu ta bin invertí 25 mion pa realisá e proyektonan aki. Parke di Palu di Mangel Unu, pa kua ya kaba e trabounan di saneamentu a kuminsá. Parke di Palu di Mangel Dos, ku ta bai ta patras di e monumento di lucha pa libertat. Un kanal di konekshon di awa limpi entre Parke di Palu di Mangel Unu ku Parke di Palu di Mangel Dos. Un pòmp komputarisá i un pipa di awa di kloaka kompletamente renobá. Un kaya règt ku ta konektá Megapier ku e rotonda di CMC. Ref ta desaroyá. Buska pa sa. Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano a presentá. VVRP ta informá.